Hello everyone. Welcome back to Kuki Ahsi episode number 2. Tuni khoa i kihoulimpi diu hi Rebecca Haokip. Hina lai em? Haokip veve na. Haokip veve. Anunga lai hung na het diu hin film star minthang tah khat hin Kuki film industry a. Tuni khoa hi, injo a episode number 1 a i kihoulim ma bang uva chu. Ita thupi tah tah, topic thupi tah tah i pun na. Nangma chu koi na him? Hoiya pat na him? Chule ichan geiya film industry a na natoh tam ti ho chu mipin ahet nom ding hin na. Hesa jong tam tauvin tin, Rebecca helou jong um pouvin tin, i um lou diu hin. Tuni khoa i doh nom ho chu le, amasapen in, welcome Rebecca to Kuki Ahsi. Kei nei het nam? Het. Kei hi USB nampi chowkidar kahin na, ama hi Kuki actress Rebecca hin. Amasapen in Rebecca in introduction hin bol hen lang film ahung tho til lai na. Chusang chun address ho hin sei jing ano. Anunga lai address toh tua, anupi nunga address chan hin sei ano. Ka nunga lai chu le Molnom a hi na. Chulai Molnom a hi ka napi na hi in, hitia chu kong sei le hi in na. Monchong ma jong ka na cheng hi in Molnom chu hi jing in. Tua ka jinei na chu le Tuibung a hi in, ahivanga ka khu u, ka hausat nau ka ji te na, chu Chandel lang khu in Tuikong na. Ahivanga tu ta dia hi neo jo ki hi sa chu ka ki in chon lhon in, TS Hingmol a khu ka um lhon e. Okay. Kipa um in, Rebecca chanchin apin mun toh tua um na chan i he tauvin. Ahile aban ka doh be nom chu hile. Tu chana hi film industry a hi na. Film ijat a na hung pan ta am, ipi pi role na na play am ti chu. Mipi ho het ding in, het sau hi jong le na, he nai lou ho din ga sei hite. Film hi ka na tho man behseh hi ana. Ka jinei jong ka jinei vah deu. Aban le khat bou seh ka na tho man. Jinei ngaidam in a khu na. Bou seh ho ka na tho man e film. Album ho la? Album chu ka tho tho na. Sagi get ho bep ka tho de. Film khat tho ding chu na famous na sa ni en na. Ajeh chu mi film tampi tah tho vang kihe doh le Rebecca ti le. Ahelou, um behseh pon. Aman sei ma bangin, ama jinei jeh chun, ipi jeh a ama jinei ham ti le aman sei hi, nei he jing min na, mi ala hoi jeh a chu, um sot thei lou hin na. Um sot thei lou jeh a chu jin nei hi tan. Eva, tu, ama di lou hin na. Tu jong hin, ele tu tua hi, ipi pi film a chilha jing um am, na pan na um am? A heroine man pang jou tapon tin nupi nei tan na. Ipi pi role na play am, sei o. A film min toh. Asao ti le full ho chu kijou talou hi in na. Kibui deu na. Chapang ho hung le na themkhat i freedom na le kon cho cho ile bol mo hi pon. Tu ta dia hi, My Girlfriend Is Not a Prostitute a khun na. Chulai khun nupi role khat ka play in. Funny lang jong hi, emotional scene lang jong chu jao tho na. Chu ka bol lai tho na. Khatvei jong ka channel ka upload tan na, nang toh pen a role chu. Kei jong hi na sei ma banga, a hero a kipang nom thim ji, ma kidoi talou na. Upa i chang nunga ai tan. Pauline in tip ji chun kei jong na hausap bu, thutan in ka hung pang in na. Hiche cameo role ho play jong hi, play jong apha hin na, ajeh chu khangthah ho chance kipen tin na, eiho chun a supporter a i pan diu tan tin. Ahile, tulai tah hi, gal le tulai chu hin an na. In jong Chingboi kana dong tan. Issue khat i nei uvin na. Tua na na ja din WhatsApp la a, Shillong langa lekha sim hong, drugs ho jeh a na. Lekha sim dan ho ero le, gam mite hon nodoh ta ti ho hi. Hiche society a hi na putna na um am nang? Asim phat di dan jong idea na nei le, in seipeh. Putna um ka sa in na. Adih dih a, mun chom a jong kati, eiho lah jing a jong hi, Lamka lang ho iti jong le khun lampa ma ho mi hitia, mit a kimu na. Mit a kimu na. Chu ho i gel phat le khun putna um ka sa jin. Ei insung mi hi hen lang hi jong le. Ta mi na. Eima mi na chu ho i ga mu phat le khun kei ka putna mama jing in. Bol thei jong ka nei poi, kei vang chun bol thei le hin chu ho rehab center ho ta bo hi koi a le na. Jong le emotionally hi hen lang, physically hen lang, spiritually hi jong le kithopi ding a khun na. Hichu ta bo hi ka bol a, ka bol nom ahi in tu ta dia hi ka jo lou hi in. Kibol thei le chu khun na. Hitia khu, aneh uva kikangse theina dinga, atahsa, anat oi lou le, ta khu. Chong hi addiction jong hi lhangpi a hi lungthim addict khat um in, tahsa addict khat um ahin na. Hitia hi atahsa puma addict, hung addict ho vang khu, amaho dinga jong ngol hahsa mama ding ahin, chuche a khu, tahsa toh lhagao lama khu na, kitilkhou thei le khun ania khu balance hung che to to le na. Panpi angaichat u hi chu na. Panpi angaichat diu katahsan. Ajeh chu achanga jo talou hin tin na. Nang na puna in kipa min Chingboy nang na puna mama in kei jong puna khat kahi in. Hiche hi kei gel dan khat in sei katin na. Ahitai, akhuti tave. Abang kah khun nahet diu hin, amin jong kisei da tan tin, chunglang a mi khat, social media a viral jing kei in, moltoma mo del den mo jep jep in na. Hichu kei gel dan a vang kadei lou hin na. Ahi chu mo kho vo a kido ahi talou, athisan vana dei tan na. Nang sei ma banga chu, physically, spiritually, counseling ho bolpi ding na. Chule rehab center. Ahilou, toh ba leng, awareness program khat hi, ein kute toh bolkhompi a na, counseling hoi tah pi a, onem hiu cha, jo ding jo ho kadei in. Ahile nang gel a moltoma kivei ho pha nasa nam? Hello, ajeh chu, hichu kibol khu amaho dinga khu, bol ben, bol ben kiti na tamang hita ya na. Chusanga khu, ngailut tah jo a khu, hinge hung chu ajamdoh nau jong tama tam di chu, hijongle, pha hen iti le na. Kikhelna thei chan gei in pha hen iti le chun, ei jong, anelou ho jo chu kitim jou ngai kasa in. Ki control jou ngai kasa in, amaho, athi, hiche aduchat nau, ahilou le, hiche la, hiche pat sa hi ajam, aphatna dinga pat ajam mang got nau pa chu na. Hiche pa chu jona dinga chu eiho jo chu. Mentally prepare ngai in hijongle, eima kitim jou ngai in ilungthim ima jouse na. Chuti le chun ol ol a step chu khatvei jo chun kijou pon hijongle, kang kang a na. Step chu process u hita chu hung che le hung pha thei te ti katahsan. Force a hun ama jo che vang hita poi nati dan chu na. Force a chu. Hichu hin society a ipunat pen chungchang chu Rebecca in jong apuna in ahin seitan. Force a moltoma jep a kap li a ti ho chu lampi hita pon na. Ol cha cha a, alung u suhnem a, tahsa lhagao lam na. Chule, leiset lang aneh le chah hong aphat ngai ahin na. Chu chu seitan kipa um lheh in Rebecca. Hiche chu, drugs lampang thu hitan tin. Tua hi, personal life a, themkhat na ga dong nen, na jipa min, na loipa min toh, na, cha ijat na nei tam ti ho, mipi het din seipeh thei diu ham? Ka loipa min chu Lungoulen na, Gogo tia jong kou jiu hi, Lungoulen Haokip, Telsing ho hin. Cha numei thum ka nei lhon e, ka tia hi. Ama jong actor ham? Ahile, hoiya nahung kimu hon a, nang film tho ban lai lai, nungah hoi lai tah chu, vangphat a aman hung kimudoh thei ham? A story in seipeh vo. Nani het nam hen na. Keini khu, ina kum ijat na kingai hon ham ahilou le, na mu mo chu na lhoh lhoh jing ham ti ho ve. Ka kingai sot lhon in na. Kum 5 lang kana kingai lhon hi, kum 5. Molnom a nahung hel ji ham? Molnom a ka um lai a chu. Sei tong a process a si dan chu kum 5 lang na kingai jou hon a chu. Kum 5 lang ka kingai. Uicha na khepsah hon a na lhai hon a ahilou le, cha hoi tah hung dom a, na nu le na pa na phalpi ham chong chu na sei ngai ve ta. Uicha lom lom a chu le hap hon pai va chu ka lhai hon e. Kei jong ka kihapsah, uicha hap ti chu khat, literally hilou in khat hin na, atekah na hin. Kei jong khuti mama ka hin na. Tu hin, Rebecca apenna mun chule hoilai ji nei ham, cha ijat nei tam ti ho hetauvin. Chule, khamna thei a kibol ho chunga na, apotna ho jong ija tauvin, film a thong ija tauvin. Tua nukha pen a kahin doh nom chu, Kuki film industry ti taute na. Tulai a term ijat le Kuki Zo film industry ti taute. Hiche sunga hi, kidemna jong atam in na. Aban le, khantou ding dol a, khantou louna jeh hi, ipi pen ahi dem nang lunggel in chule, mipi hin dem sanga i support bol le ti hi na, chomlam tah in, nin seipeh thei le chun kipa um inte. Iti le khangtou thei ding ham chule, adem bol ho, nang demna tampi tah na chan ding hin na, na role ho. Hiche tabang hi mipi na bol louna dinga advice ahilou le, mipi na hetsah nom um le in seipeh le chun kipa um inte. Film industry lang hi, eiho nam bouseh jong hi poi na. Nam chom chom a jong hi film industry hi um soh kei hin nam len hen lang nam neo hi jong le, mi jouse hin film industry hi, film langa hi mi khangtou mama jing in. Eiho Kuki te eiho a hi i khantou thei lou nau hi, film hi nam choisangna jong hi in na, nam hetna jong hi in. Chu jong le eiho a jong hi, i nam khantou ding uva min thil khat abol khat hi ki support tu ngai ji hi in. Tua, ka nam Zem apps hihen lang ahilou le mun dang a min, show ho abol phat jong le khun atamjo hin free a lut teitei ding hi i gu ji uvin. Ajeh chu min hard work hita hi, budget tamtah nei a mi akipan jong um pon nai ho lah a chu nam neo te hi nalai ji uvin. Min hitia chu tha le jong senga tamtah hi min alel, agim nau, achol nau, ima jouse hi, nam khantouna ding jong ahi a, chujongle, tua eiho a dinga professional tah a chepi thei jong hi poi. Hitia sum le pai lampang a hi in ti phat le khun hichea, in chen sema kitoudalna thei hilou hi la hi in, nam ngailutna jal a hi bol hi atam jo hi in na. Chi phat le khun hiche jongle, min eiho a dinga nam khantouna dinga hitia hi abol a hile, hibang sea pan ala hile, eiho jong i kitosot uva na. Hitia chu, show abol u hen lang ahilou le, eipsa koi jongle khun ti khun cha jiu hiten na. Jongle, show kibol ding jongle khun, ahi thei le khun, as mi nga kahung uvin, mi thum man pin, mi ni free ti hi bol dau tin, i vet jou lou le, vet da jing u hiten na. Ave kham kham chun ti chu kingailutna hi in na. Inge lutsah ji nauvin te ivanga chi chu chongkho hoi tah hin, ahi dan dan, ahi thei ding dan dan khun, ache ding dol khun bol jiu hiten. Jongle, chi film langa jong hi role wise a jong hi ki judge na jong hi atam atam ji hi in. Hiche hi bol pou hitin ajeh chu film chu film ahi in na. Movies, chu min a film chu a story chu chom chom a an jih ding na. Hiche aman hiche pudoh thei pen inte, aman hiche pudoh thei pen inte an ti len na. Min a role, min, lungtup nei tah an bol ji hi in. I society sunga dinga jong, kitilkhouna thei tah tah tampi pi hung kisem ji hi in na. Hiche jeh khun, hiche ho dung jong hin, judge pou tin chu jongle, eimi jouse jong hitin kisupport to hitin, i kisupport to uva hile hin, kiseise kidem sang hitin, kipahcha u hitin, chu jongle, mi ahimo deu i umsah uva, avat deu umsah u le ti khun personal tah joh khun kisei u hitin na. Khat khat kom in hiche khat chi khat chi ti pou hitin ti sang khun personal tah in ama kom tah chun o na hiche na bol pen chu hiti deu e na. Hiti deu hin bol le chun ti le chun abol ho dinga jong chu lunglut jong um ahi in, thanop jong um ahi in, kitilkhouna di jong ahi in na. Hitia ki drag down sanga chu ti khun kison kitosot u hitin hile hin abol jouse ding jong phachom intin, in ama dinga jong chun khantou machalna be jong hung hi intin, hung hi intin na. Jongle YouTuber hi hen lang ipi hi jong hitin, a channel jouse u jong hi ki subscribe pi u hitin, ki share to pi u hitin. Hiche hi eiho le eiho kitosotna jong ahi in. Ajeh chu eiken bon hithei le bon insung a hin YouTuber khat cheh ki um hen lang. Khat cheh abol thei deu khat khun, maintain hen lang. I nam pumpin kithu hen lang, ki subscribe pi hen lang, ban abon bon tin kibol to le min bon neh holna nei thei le na. Sapte mun choma cheng hon bon min neh holna nei thei uva mi kilungtup tai ta um thei le eiho ipi bol a hi thei lou ham na. Hiti chun bol leu hen, YouTube chu eihon i run u hilou chu. Eiho jong hitia chu i kithu uva hile chun, i bon cheh kei uva chu sum mu nau nei diu ta chu la na. Jeh chu tua hi eimi YouTuber jouse jong hi eithei le khun like, share, subscribe bolpeh u hitin. A video jouse ho na, channel ho jong hiti chun bolpeh u hitin kitosot leu hen ka deisah e. Kipa um lheh in, Nu Rebecca in, ajon lang chun ki support to di dan, adih dih eiho Kuki society a hi khat in thil khat abol le, kidemna hilou a, ki support to a, adih dih aman, ajon a kei asei chu YouTuber ho hihen lang filmmaker ho hijongle. Kithukhom utin, gamdang, chule gamdang anai pen a Mizoram, Nagaland lang min kihinsuna nei hin na, film ho. Eimi ho hi neokhat a, i khantou lou jiu, mi ki support lou jiu hin tin, ki support cheh utin khangtou utin mi bang bangin, kihinsuna neh le chah muna nei ute ti hin kipa um val in thugil tah tah iseidoh peh uvin, actress Rebecca in, tuni khoa na phat schedule tight tah nei jongle chun chulai a Kuki a sia, nei hung lhahpeh jiuvin kipa um in. Khatvei kichibai te khatvei toh. Kipa um e o, mi pio sitin bol te khatvei na. Kipa um e.